mantap ini. Mau macem-macem. Yo, putusnya Adik Gam. Nah, ini dadakan. Aku suka ini. Iya, ini yang udah bunyi ini. Kenapa nggak minta uang di Umi aja? Ya enggak dah. Enggak. Nanti lah, kasih tahu temennya Abi nanti. Wih, bawahnya. Lagi kandang rusak loh. Itu mau kencang muni ya. Adik Gam. Ya, Allah. Kenapa tinggal minta dengan Umi aja uangnya? Nanti dikasih tahu temennya Abi. Kalau ada ini. Asam nggak boleh jalan ya? Nah, ini. Dino. Adek, jangan mendekat, Dek. Iki lokalan Mas ya? Butut iki lho. Semi Bangkok. Semi Bangkok. Dilihat, nanti temennya Abi kesini nanti. Ini butut. Abi aku pengen jadi burung. Itu ada yang bunyi ya. Ini butut lokal sama butut Bangkok. Ini ya. Aku itu sih suka, Bi. Wih, yang penting jos. Masa nggak? Hah? Ini lihat ke sini. Ini butut lokal, ini Bangkok semi Bangkok ini. Tadi yang penting jangan di jalan ya. Belum ada yang bunyi tapi nggak boleh dimasukkan tangannya. Nah ini bututnya banyak. Nggak boleh dianu. Macam-macam lah pokoknya semuanya ada. Ada kucing.
fenomenal.